Pernah lihat burung tiba-tiba menggosok-gosok tubuhnya dengan semut? Ternyata itu bukan tanpa alasan. Perilaku unik ini disebut anting, dan ini adalah cara alami burung mengobati dirinya sendiri. Burung seperti gagak, jalak, dan kutilang sering mengambil semut, lalu mengusapkannya ke bulu mereka. Mengapa? Karena semut mengandung asam format, zat kimia alami yang bisa membunuh kutu dan parasit di bulu burung. Selain membersihkan bulu, asam dari semut juga memberi sensasi sejuk, seperti burung sedang spa alami di alam liar. Kadang burung bahkan berbaring di atas sarang semut, membiarkan ratusan semut naik ke tubuhnya. Jadi lain kali kamu lihat burung mandi semut, ingat, itu bukan aneh, itu pengobatan alami versi burung.